Yo, Leonardo, entiende mi el peso que cargo. Vos tan hardcore, demostrando que el respeto es difícil de ganar, pero es aún más difícil recuperarlo. Yo sí que tengo flow, diría cualquiera que entarados. Yo les he demostrado que no están en estos lados. Este Morris está demorado, con 2 moras en lengua y con los 2 ojos morados. Es en el blues y es en el loop que lo pongo a ver luz por los blazers. Me lo culeo school bracers. ¿Y quiénes son estos spool hazers? O del rap o del free haters. Lo que sea solo por portar las snakers. Yo comiendo sneakers re tranquilo. Mientras tanto asesino, soy Al Pacino con Lakers. Oigas, en los Lakers, nah, no sos tan lindo. Ey, yo soy un aceite, es lo que yo brindo. Él juega como los Pacers y yo bien cambindo, porque los hundo. Allen Iverson en los Pistons. En los Pistons, yo en los Pistos, T-Max, clavo 5, clavas 2 de ringtone. Yo soy el distinto, Miami Hits, tengo 5 hits, por eso es que mi free distingo. ¿Qué está diciendo el boss? No tiene la voz, por eso me actúa como la voz. Soy más negro que tú y más Lakers que vos. Eso significa más morado que los dos. Más morado que los dos. Chao, los culiamos, solo nos faltaba dentro ese punch. Más morado que los dos, no destaca si tu estilo lo distingo tan solo por mi color. ¿Por qué color, bro? Si vos no sos lindo, pillo. Vos sos el mayor y vos sos el niño. Que vos sos más morado que los dos, pero te faltó color en los dientes amarillos. Tan boom bapper, tanto respeto que en el gueto yo soy Van Basten. Los Lakers fueron lo que tú me mencionaste, pero tu mamba negra está más blanca que antes. Está más blanca que antes, no te escuchan. Ni siquiera el champú y jabón cuando estás en tu ducha. Es verdad que le faltó el color para sus dientes amarillos, pero le sobraba el color y lo utilizó de capucha. ¿Pa' qué? ¿Pa' qué? Le hago el rey si soy el peón, igual le hice el jaque mate. Pa, tan boom bapper, pero tiene datos en la cabeza, papá. Tan school hacker. Tiempo, anda, fuerte aplauso. 3, 2, 1. ¡Vamos! Se la llevó a Leo y Morris.